Piancil a lian 4. Kain le Abel. Tu-in mipa in ama zi Eva luppih a, amah gai-in Kain nei a, Topa huhna tawh mi khat ka ngah khin hi, ci hi. Tua ciangin a sanggampa Abel nei leuleu hi. Tu-in Abel in tuukempa hi a, Kain in lokhopa ahi hi. Tua hun sungin Kain in lei pan a piang gahpiakna Topa tungah paipih a, Abel in a tuuhon tacilte le a salimcite paipih hi. Topa in Abel le ama piakna thusim a, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Tua ahi ciangin Kain heh mahmah a, a mai sia hi. Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na mai sia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi, a ci hi. Kain in a sanggampa Abel kiangah, gamlakah vak ni, ci hi. Amaute gamlakah a om ciangun Kain in a sanggampa Abel a that hi. Tua ciangin Topa in Kain tungah, na sanggampa Abel koi-ah om ahi hiam, a ci hi. Amah in, ka thei kei hi, keimah in ka sanggam a kempa ka hi hiam, ci hi. Topa in, nang bang hih na hi hiam? Na sanggampa sisan leilak panin kei tungah hong kiko hi. Na sanggampa sisan a hup dingin a kam a ka leitang tungah tu-in nang hong kisamsiat hi. Lo na khawh ciangin nang a dingin an hong piangsak nawn lo ding hi. Nang pen a galtai leitunga a vakvai na hi ding hi, a ci hi. Kain in Topa tungah, keimah gim hong kipiakna in ka thuak zawh ding hi lo hi. En in, tuni-in nangmah in leitung panin kei nong hawlkhia a, nang kiang panin kei nong notkhia hi. Kei pen a galtai leitungah a vakvai ka hi ding a, kei hong mu peuhmah in hong that ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in ama kiangah, tua bang hi lo ding hi. Khatpeuh in Kain a thah leh tuapa tungah a zah sagihin kithuk ding hi, a ci hi. Amah a tuak peuhin a thahkhak loh nadingin Topa in Kain tungah ciaptehna khat koih hi. Tua ciangin Topa omna panin Kain paikhia a, Eden nisuahna lam Nod gam sungah a teng hi. Kain suan le khakte. Kain in a zi luppih a, amah gai-in Enok nei hi. Amah in khuapi khat sat a, tua khuapi min dingin ama tapa min Enok a phuak hi. Enok sung panin Irad suak hi. Irad in Mehujael pa hi. Mehujael in Methushael pa hi. Methushael in Lamek pa hi. Lamek in zi nih nei hi. A khat min in Adah hi a, a dang khat min in Zillah ahi hi. Adah in tapa Jabal nei hi. Amah pen puanbukte sungah tengin ganhing a neite pianna pupi ahi hi. A sanggampa min in Jubal hi. Amah in laiza lasakna le tamngai tumte khempeuh pianna pupi ahi hi. Zillah in Tubal Kain nei hi. Amah in sumngo le sik na zat khempeuh a bawlte pianna pupi ahi hi. Tubal Kain sanggamnu in Naamah ahi hi. Lamek in a zite kiangah, Adah le Zillah aw, ka aw ngai un. Lamek zite aw, ka thugen ngai un. Kei hong liamsak manin mi khat, kei hong sat manin khanglai mi khat ka that khin hi. Kain a kithah manin a zah sagihin kithuk kik ahih leh Lamek a kithah manin a zah 70in kithuk kik taktak ding hi, a ci hi. Seth suan le khakte. Adam in a zi luppih leuleu hi. Amah in tapa khat nei a, ama min Seth ci hi. Bang hang hiam cih leh Kain in Abel that ahih manin Abel tangin naupang khat Pasian in kei a dingin hong sehsak hi, amah in ci hi. Seth in zong tapa khat nei a, ama min Enosh ci hi. Tua hun a kipanin mite in Topa bia-in a min lawh ding kipan ta uh hi.